Ay na Martes na pagkaaldaw sa Indogabo sa muya po mga paraantabay, minapaabot na naman kami nin pagrespetar sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagiromdom na amang Diyos dapat enot sa gabos petsa 14 ng unyan kan Setyembre 2021. Naglalaom kami na yaon po dyan, nagdiretso sa mga kadakol na paradangog tabi Sagkod makitang alas 10:30 nin pagkauto sa tingog kan banwaan. Sige daw tabi piraman daw ang mga nagdadangog sa tuya ngunyan. Day naghali nagpuon baga kita tulo. Sana day nagbugtas tabi so kadakol. Ligaspi, paramdam kamo tabi mga taga Ligaspi dyan sa Pawa, Buyuan, San Roque, Pigkali, Sabang, Baybay. Sentro sa mga mahibog na lugares. Victory, Dinagaan, Rinilisan, Bugtong, Pigaa, PNR Site, Cruzada. Andyan din ba kayo tabi? Sa mga taga-Albay District man tabi, good morning. Washington Drive, Tula-Tula, Marquez, Rizal Street, Daraga, Maray na agad yan sa market site. Sa gabos pong pinagabot kan sa tuyang puwersa sa probinsya ning Albay. Pati na po pagtaraning niya itong lugares sa Bicol, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Cam Norte. Sagkod so pigabot kan sa muyang signal sa luwas kan Kabikulan. Diyos marhay na aga. Talaga maurog makita ho apat tulos so nagtanog man. Na paraan tabay niya to. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta an alkalde kan Ginubatan, si Madam Mayor Ong Hoko. Happy birthday tabi sa imo, Madam Mayor Ong Hoko kan Ginubatan. Buda kay Madam Ana Marie Sarte Ong Hoko kang Mang Inasal. Happy birthday tabi sa indong dua. Hali yan sa indong lingkod kay Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan asin sa bilog na tropa. Happy birthday sa indong dua. Pira kita, saro, 5. Madam Ana Marie na kan Mang Inasal, happy birthday tabi sa imo. All the best. Buda kay Madam Mayor Ong Hokoman kan Ginubatan, happy birthday tabi. May tawag tayo sa linya. Hello, marhay na aldaw tabi. Tabi, idol. Yes, sir. Good morning, si Say po ini. Tes, kang bigaan. Mabuhay ka mo dyan sa biga at tabi, Tes. Ingat-ingat ka mo tabi, ha? Face mask, face shield, tabi. Tapos, physical distancing kung nagluluwas tabi, ha? Opo. Ingat. Regard sa familia dyan sa Indo. Good morning sa mga taga-biga at tabi. Katuwang ko ang tropa sa luwas. Kompleto pa ding Jomar, kumparing Al, kumparing Jim, katuwang si Ans, Luen Sasin, si Renz. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Technical control the man from Poland, Dion Napolis. Newsroom, yaon dyan sa padagos na pag-abang kan mga istorya as it happens, where it happens, how it happens. News Manager Mardila, the man for all seasons sa muya pong malalauman. Someone is calling sa linya. Hello, good morning. Po, good morning, Cecilio. Yes, ma'am, taga sa Intabe. Ako animpok kami sa Pawa kang manito nagdadang sa imo, pirmi. Mabuhay ang mga taga-Pawa. Ingat ka mo ha. Face mask, face shield, physical distancing, mga di permit tabi ha. Opo. Sige, salamat tabi sa pag-antabay. Salamat din maray. Ito po. Mga taga-Pawa kan manito, good morning man tabi sa Indo. Newsroom, News Manager Mardela, siyempre sa Production Center, si Angel Mustasa. Ang samuya pong Anghel kang DCGB, ang AM kang DCGB, Angel Mustasa. Tandem ngunyan sa samuya pong IT. Yan po, sindang engkargado sa nahihiling nindo na full digital broadcast. Ano dyan, ha? Worldwide, online,
Buda sa YouTube, primero sa DCGB News Online, ano sa muya pong official Facebook page, si Arven Buda si Richard, ano, diyan tabi. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Sige tabi, ano, paramdaman tabi ka mo, medyo ma-inspire pa kita, ma-keep the fire burning sa tingog kan banwaan na igwamang kitang dakol na paraan tabay po dyan. Ang dami baga, nakapuong kita tulos. Sana dahil ito nagburutas yun, ano, yung kanina mahibog na volume, ano. Diretso tabi kita kang programa. My number is 0961 7590888 sa smart yan. 0961 7590888 sa Globe 0926-0156-020. June na tawan tanin nagkakanig ang oras sa pangaran po kan hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM. Udan sa mo yung mga FM stations, ang 97.1 OK FM. Uda sa iba pa niya itong mga istasyones ning FM baga sa Sorsogon, sa Naga, and sa Camarines Norte. Sa pamamayo po ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, si Executive Vice President and Concurrent Station Manager Glenn J. Barcelon, sa mo pong VP for Programming, si VP Henry M., News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa opisina si Madam Shirley Dilumen, Madam Muriel, si Madam Chin Antibula, ang tropa kan news team, Pading Al, Pading Jomar, Pading Jim, Ans, Luens Rans, ang samuyang piloto, si Henry Deboy Mata, si Angel, si Arven Budas Richard, and the whole team kan technical control. Sa pamamayo po ni Bunjing Tanay, kapartner ko ngunyan si Junapolis, Maniti, Budas si Padingnald. Siyempre sa FM, June, sa pamamayo man ni Mayormente sa FM, sa pamamayo ni Station Manager Sugar Asukar, si DJ Toyang, Don Emilio Nario, si Isko Driver, si Nonoy Palaboy, si Adrian, sa mga nasa office, gabos inda sa technical control nindaman, tabi, minapaabot kami nin pakikidumamay, particular ako sa indong lingkod, personalmente, ang tingog kan banwaan, pakikidumamay sa pamilya, kan samuya pong pag-iriba, si Rodolfo, Julio, Jojo, Banana, Abril. Yan. Also known as Jojo Banana, si Batag, as we called him, kaming mga barkada, Batag, Igwa po ning express consent ang pamilya June na iistorya ko what happened kay Jojo Banana. Si Jojo Banana, pinawian po nin buhay kasuhapon mga bandang alas 4:30 poco mas menos. Because of complications, as in na-diagnose siya June, COVID positive. Igwa po ning express consent sa pamilya na kahurong ko so sa iyang mga immediate na relatives, sige na nga Pio. Iistorya mo sa publiko ta dakol man na nagharapot because si Rodolfo, Julio, Jojo, Banana, Abril, June is an integral part kan media industry sa evolusyon ka ini June, di ba? Saro sinda sa mga pioneers ka ito sa FM band. In fact, nagibaga siya June na station manager ta sa FM.
DWGB-FM sa na nag-OK FM, nagi siyang station manager. And he is an intricate part kan evolusyon kan FM radio digdi sa Kabikulan, lalo na sa probinsya ng Albay, asin sa siyudad ni Legazpi. Pakusa na siya DJ John. Station manager po siya. Pati na po kan samuya kay itong TV6. Yan, PBN TV6. Napera ka yan, naging parte bagad yun si Batag. Kan evolusyon man kan istorya kan Albay, tapamoso baga siya, yun, yaon diyan sukang kan magayon, sige daw tabi. Pamoso siya, ada ipaka ito uso yun ining mga digital recording. Tangon yan baga, madali na mag-record maski si Isay using ining sa tuyang teknolohiya sa telekomunikasyon. Madali unang yan mag-record nin mga voice over, mga tugtog, gabos, kanta. Madali unang yan mag-record baga sa internet o sa using our technology today. Ngunyam, si Batag ka ito, parte siya kan evolusyon apera kan media industry, parte siya kan evolusyon kan mga aktibidades asin kultura sa Albay. Let's listen to this. And in the morning light, a beautiful face in a special place, a wave, a smile, a friendly kiss, and then you'll know just what it is to be in Magayon, Magayon, Magayon. Iyan po iprepara mo pa yun. Yan sa Magayon Festival. He is the voice behind that. Igwa pa, Magayon Festival, we go sa city government. Ibalong. Igwa kita dyan John baga tabi. So, boses man ito tabi ni Batag. So, parte siya po kan evolusyon kan radyo sa FM band and sa histocultural evolution kan Albay and Legazpi. So mga boses niya bagang pigo voice over, siya ang namamayag pagka ito. Dahil pa nagbuburot pa ini mga nagre-recording baga sa digital, siya ang namamayag pagka ito. From Magayon, we go to Ibalong. Go ahead. Storya baltok hanjong bantong, storyang suanoy pikulnon, buon pa kay itong panahon. Ibalong, ha, Ibalong, ha, Ibalong, ha, Ibalong, ha, buklatkan kultura, dera de Ibalong. Ibalong, orgulyo ning Bicolnon. Ibalong, kulturang nagimakan. Ibalong, hali pagkiguguran. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Runakan ka Bicolan, pagkasaro magkakapan. Yan, tabi. Yun. His memories and his voice will be immortal. At akunday sa naining pandemic na ini, John, wakawak na naman ang boses na ni Batag, Ibalong Festival last year and Magayon Festival. Kaya bako sa na basta-bastang na ang kontribusyon ni Batag is a station manager and integral part siya kan evolusyon kan istorya kan Albay Budakan Legazpi, John bako. Yan. Pag-eleksyon ka ito, John. In demand siya na nagboboses kan mga jingle kan mga kandidato. Si Batag. Kaya, ang sa tuya na pakikidumamay, taarog ka yan po ang kontribusyon ni Batag, po. In fact, tabi, patidig di sa DCGB. Iyan ang boses po ni Batag. Tabi So, Batag, tabi, farewell, our comrade, alisa sa kuya personalmente. Pati sa music industry, John, parte si Batag.
So mga kairiba niya, tabi ka ito, namayapa naman baga si Joey Garalde. So sa tuyang pag-iriba mandigdi. Igwasin na ka ito ning grupo, pero si Joey, iba man so sa indang piga pe-perform dyan sa Magayon Festival. Sa Rabatag, igwaman. Grupo na radano na orense ka ito. Yan. Tamatibay ining musician si Batag. Kompositor. Ako basta-basta. Nag-eskwela yata ini sa UP. Yan. Iyan po tabi. Na para kayan John, mailibar pa kita. Nagis yang parte kan evolusyon, kan dalagan, kan gobyerno, kan siyudad nin Legazpi. Naging ilihido siya na city councilor. And sa iyang turno di opisina, igwang kontribusyones na sagkod ngo niyan, pipakinabangan kan sa tuyang sosyudad, without naming itong sa iyang mga resolusyones, ordinansas na pinagpartisiparan niya pagdeliberar, ipinagpasar niya, sabi, and everything else as a city councilor. And kan nakaaging Sabado paano yun, dinara siya sa sarong pribadong ospital. And yung nga ito, como nagpapano na bagaan sa tuyang mga pasilidades medical mo niyan, na-refer sa Legazpi City Hospital, diniretso sa BRTTH, na-diagnose, COVID positive, kasuhapon, siniribot-sibot, so tropa, so kan, arapudan, paano? May mga inapudang kitang mga nasa pwesto yun na mailaog paman sa ICU si Batag. Nailog paman, true indeed, salamat po sa nagtarabang, kundi dai na kinaya yun. Kan lawas, komplikasyones. That's how fast and deadly it is. An COVID. Oras lang ang binilang yun. Sige subaba kan oxygen level. Taon-taon nga ni makakahuron ta si Engineer Wally Sabater, giraray yun. Kung igwa kita ngunyanin pinagsisibutan, i-connectar ta na igwa kita ngunyan na pinagsisibutan na mamanihar kitang mga buhay yun na primero so mga may COVID mabulong, masalbar, asin maprotehiran, dahil maulakitan kitang mga pinagbibiyayaan kikarahayan ng salud, dahil maulakitan ng COVID, management of the living jud. May problema pa management of the dead. Sandali. Brother Dan Orense, Kanal Hafi Omega. Good morning, tabe. Pio, tawon ta katabi. Go ahead, tabi. You're on air. Mga tungang ini po si Brother Dan Orense. POG Abril po, ex-councilor Abril, aki pa po yan, bitbit ko na yan. Kaya nag-eskwela sa Divine Elementary, pirmian number 1 sa school, nagtatambay doon sa parkada niya ako, parkada magtutulungan ng si Tim. All the years, nagilibahan kami sa yan, until si Koji, kasabay kami sa Magayon Festival, siya may kaputsang nagatok sa folk, mga singers. Ako masunod mga banda. Kunya, sa musical side ako maulay. Tulo po yan na mag-aramigo na maray. Itong si Jimo na namaaraman po. Itong si Lito Capuno na namaaraman po. Na PUI man nga. Sa rebilis na galan. Tapos yun po si OJ. Tulo po yan. Musika. Yan. Kaya nawatan na sa tulo. Kaya grabe nag-arapok sa ko kung paano daw si Batag ma-vigil. Puno kami ni Kantapit ng Kambuno, si Cap Henry Seho. Mapaisip siya kung paano. Isa naman sa nagsabi ng kinagadan ni Batag, siling ganing ilang na ini. Kaya maaraman ako paano pag maniobra sa kamay. Okay. Araw kayo ni tabi, Dan, I'll cut you short. Na-miss ko itong sumanungod sa paglamay.
Igwaning express consent ang pamilya na istorya ko ang gabos ano. And ang sisibutan ko niyan is itong proseso pagpa-cremate. And Di ang plano kan pamilya is pagkatapos pag-cremate, antara mo da kay ito ni Batag, ano ni Jojo Banana, sa uwas ngaya ako ma-retire. Ngunyan, nagpipreparar na sa ang pamilya kuno arin ng schedule diyan sa Nuestra Señora de Salvación tasaro sa naman bagang official crematorium tadigdi na rekonisido kan gobyerno por sobre sa prosedimento medikal. Pigahalat na sana kuno arin makikremate si Jojo Banana then dadaraho na duman sa uwas pagkatapos para gari one night sana yata duman sa funeraria man kan Nuestra Señora de Salvación and then ilulubong na duman sa cemetery man kung sa insu sa indang mahal na ina tabi ano. Pure ano man mga moskero, mga barkada, kaklase, allowed o advance? Dai tatabi sabot kun ano ang magiging primero prime consideration would be the protocols na pigpapasunod kan gobyerno. Ikadua so plano man kan familia kun ano. Yan tabi. So, it's not all the musicians, folk singers, directors, producers, na kami dito Batag. Ako mismo, nagumundo ta. Alam mo pa rin, kung COVID, buhay pa si Batag. Surado ako yan. Sa inuperonan yan, inuperonan si Batag, nakaburol si hermano. Alam mo sa nangyari ba kay ODS, inuperonan ba yan sa spleen? Years nag-survive siya. Kaya yung pandemic na yun yung ini nakakabawit sa buhay na data expected. Kaya, Abril, Batag, rest in peace, magalihan ka mo na June. Puta pa rin na pwede, ako pa rin. Sige lang. It's part of the normal cycle kan sa tuyang buhay. Bataliw, military, tawag ini. Yung eskwela sa iyo. Carlos, diba? Isahel o Betsalem. Bataliw. Sige, Brother Dan, sige po. It's okay. Sige ta. We understand. Si Brother Dan Orense kan Alpha Phi Omega. So yan tabi no, ang plano paano is yan pinag-arrange na lang so pag-cremate and dadarahon duman sa uwas soonest tayo kita ning pinagusunod baga na mga prosedimento medical protocol ano po. So yan po ha. Taod-taod apudantaan sa tuyang mga contacts mo dyan sa luwas. No, sa Engineer Wally, kasabitan na nga ni, baga. Kung igwaning pagmanihar, kaining mga buhay, tanganing malikayan ta ining COVID, mabulong na sa mga may COVID, may problema sa management of the dead. Ano tabi yan? So, in behalf po, ka na bilog na tropa Batag, rest well now in God's arms, tabi. And farewell, salamat sa pagiging maray na amigo. Rodolfo, Julio, Roji, Jojo, Banana, Abril. Oras, Pilipinas, 9:30. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby,
breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Iran Casinyana, taga Barangay Singritay, also po, Bordelis. Ilang taon na siyang may asthma? Ito pong salit pa talagang may asthma na siya. 1 year old, may asthma na? Hanggang 6 po. Hanggang 6 years old. Ano po ang nahiling mong karahayan kang nagiinom siya ng mga products kang Needs? Padikit-dikit hanggang sa nawara na po ito. Nawala na sa asthma niya. Nahiling mo siya, healthy na siya ngayon. Salvacion Rivero po, taga Bangkaruan po. Ano bang ginawa mo? Ba't hindi ka na inaatake ng asma mo? Ano sabi mo sa akin na nung si Ago mo gumagamot dito, anong ginagawa mo? Nakikisabay din ako po. Grabe talaga, di ako makahinga. Pero ngayon, sa awa ng Diyos, ang kainom ko ng Jol at saka Contumin, gumaling talaga ako. Ami Asupardo po, taga-alimbay. Para sa sarap po kung baby ko, ali na po siya dibdib. Hindi mo po siya naraha. Alos, kung baby siya hanggang nag-3 years old po siya. Piga-asma siya? Opo, piga-asma. Narahay sa asma niya? Narahay Pero ang po bulan siya. lang siya naginom ka mga supplements ko? Alos, 1 month lang po. Dahil na siya ngunyan piga-asma? Dahil na po. May 1 year na po siya dahil na nagbalik-balik sa doktor. Mga kaibigan, ang Means Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Yes! It's Christmas time! Thank you so much, June. Utangon ko na muna, June, tabi kasubago. Pinag-istorya tabag itong nangyari kay Rogie Jojo Banan Abril, pag-iriba tadigdi sa PBN Broadcasting Network, and naging city councilor. Nagadan because of yun na nga yan, complications, COVID, and iba pa. And kung rumdum tabi nindo bagad yun, ikaso technician kayo ito, kan makahuron ta si Dr. Eric Raburar on air sa DCGB. Narobdom mo ito, Angel, nakaroon ba si Dr. Eric Raburar, chief kan BRTTH. At ang sinabi niya, ngaya Pio, ang BRTTH ngunyan, kumbaga, diit na sa nang diferensya, malarga na. Gustong sabihon,
aabuto na so parameters tanganing mag-ilibar na sindakan alarma ta igwananin surge nin COVID. Narumduman mo yan, John? Yan. Maabot na sa, in fact, na follow up suso sa indang pigapod na, kung baga sa basketball, triangle offense ang gigibuhon ninda. In fact, preparado na ngaya kami, Pio, tanahihiling me, igwa na ning paglangkaw. Diit na sana, so bed capacity, aabuto na sa parameter yun. Yan. And several days after that agang programa, nakahurunta naman si Dr. Stella Senit. Hapon ito Bicol target. Sinabi niya, alarming na ang paglangkaw na naman kan kaso nin COVID sa Albay. In fact, kinonfirmar niya itong supiga. Sabi ni Dr. Eric Raborar, Chief kan BRTTH, na nagpreparar na sinda parang yung triangle formula ninda na iyon na nga ni ini na nadadangog nindungon yan na subi BRTTH an aakseptaro na sana ang bilog na BRTTH basado sa pahayag kay ito ni Dr. Eric Raborar na iyon ang nababasa nindungon niya sa Facebook, nadadangog sa radyo, will be a entire COVID referral na sana yan. And itong igwa ni nagkakapirang akomodaron so mga seryoso gayud sa puso, buda igwa pa nagkakapira na sana. So mga pasyente na bako man COVID, ipapaibaba na yan sa mga district hospital. Iyon na po yan ang nangyayari. So mga pinahayag na po ang kan mga otoridad, kan salud. That is insofar as management of the living is concerned, may relasyon sa COVID. Problema iyan tabi, naglalangkaw ngunyan ang numero sa Albay. Sa management naman of the dead, igwa man kitang nahihiling na naman, nadadangog, ka ito nagluwas na ini, kanakaaging taon, parang may problema na naman, seemingly sa pagmanihar ka ining mga nagkakagaradan na positive sa COVID. Inapudantaan sa tuyang Provincial Sanitation Officer, sinda po ang may hararam na pagkaaram ka ini, sinda ang igwaning nagkakanigong training, sinda ang nagtitraining kan mga nagahandle, kan mga nagadan por dahil sa COVID, tabako ini basta-basta, lalong-lalo na itong sa pag-cremate as iniba pa. Aramon ta, kung ano man nagadan sitwasyon na digdita, kan nakaaging mga bulan, nakaistorya naman kay ni Engineer Wally sa programa, na igwaning problema, nagpa-pile up na yata, Engineer Wally, thanks for taking our call. Good morning po, tabi. Ay, good morning Ma'am Pio and good morning Ma'am po sa taga-Hinanyog niya to sa Tingog Kanbanwaan. Opo, Engineer Wally, kumusta po? Dumang kita sa management of the dead, kamu po bagaan enkargado kayan bilang lisensyado sanitation engineer, tabi, sanitation officer. Kumusta ang sitwasyon tadigdi sa Albay, tabi? Medyo Pio, nagdadakol na naman po ang mga COVID-related deaths na po digdi sa bako lang po sa probinsya kang Albay, Ipo so may mga ibang probinsya bali digdi naman po kaya tiga papadara for cremation. Kaya sa ngunyan medyo napapano na naman po ang schedule. Kang inot nagkaigwa kita ki problema kaiyan dahil so kapasidad na pigigibo po kang crematorium bali sa sarong aldaw hanggang 5 lang po sindang bangkay na piga kikremate bali ginibuhan ta po ito ning medyos kung pwedeng maka-uro adjust kidikit kang oras kang operation ninda kaya nagi itong hanggang 8 bangkay ang pwede po nindang i-cremate. Duman sa strategy na ito, medyo maray-rahay naman kuta na, na pag may nagpigdara duman for cremation, insigida man tulos na napaprocess man po tulos. Alagad mo niyan, inina naman po na nakaaging 2 simana, medyo naglalangkaw na naman po ang mga number kang mga mortality ta pagabot po sa COVID, medyo naglalangkaw na naman ang mortality ta sa COVID
Kaya maski nga ni revise schedule na kang kang operation, balingon yan, medyo nagkakaigwana naman po kita ning sabihon tang na papano na naman so schedule na hanggang mga 2-3 aldaw na po na pano ang schedule mo niyan for cremation. Nako, kung naroon kan gustong sabihon, 2-3 aldaw, would it be a fair observation na bodies are piling up for process? Sa ngunyan, kung mga 2 kaya pa man po siguro iyan, pero pag uminabot na po iyan mga 4-5 aldaw, iyan diyan talaga medyo nakakabahala na tabi iyan, Pio, actually, so sa lamenting crematorium tangunyan, nagsasagibo sinda ning nagpapakonstruer sindaki another additional unit duman po sa bunot kaya lang hanggang ngunyan ongoing pa ang construction kaini. So anytime so makina na gagamiton niya o nangani so bubugta ka na lang po kay ito. Yun na lang po ang medyo prepare pa ta. Medyo ang sarong makina po kaya kaini medyo may kagabatan, madakula po ining makinarya. So kaipuhan na may diit na retrofitting sa structural sa structural kang building po na bubugtakan po niya. Opo. Anong peligro ang ididara kung daitulos yan maprocess mag-pile up tabi engineer? Ang saro sa peligro ka iyan dahil siyempre pagka inabot na po tabi iyang piyo ki mga 3-4 na aldaw maski nga ni sabihon ta pang selyado so bangkay magpupuo na po ang decomposition ka iyan. So once ang sarong bangkay nagpuo na po mag-decompose, nagpo-produce na po yan ng mga gases, ning parus, na pwedeng so kumbaga sa naka-selyado nga ni po siya, kaya lang siyempre sulaog po niya medyo nagpupuo na mag-decompose, So ma-produce na po yan ng gases na kumbaga sa malobo na so nakapato sa iya, malobo na. So dahil man po masiguro kung so grabing pressure sa laog, pwedeng kumbaga sa garili siya lobo na pag grabe ng pressure, pwedeng pumutok sa lobo. So mga arog po kaya na sitwasyon. Although medyo ining sa tuya man na pigagamit na mga materyales, digdi medyo matibay man, dahil man po siguro maabot sa arog kaya na sitwasyon. Kaya lang siyempre data man po mahali ang possibility na pwede po siyang mangyari. Opo. So would it be a fair observation man tabi engineer na kung kita kan management of the living itong sumakurtel niya to ang paglako pag-ulakit kan COVID kung di makontrol correlative iyan sa management of the dead. Iyo po, siring man po ta dahil baga sa ngunyan medyo nagdadakol na talaga ang kaso taning COVID. Digdig po. Bako lang po digdi sa probinsya kang Albay, kundi all throughout Bicol region na iyan. And especially ang BRTTH, nagkikater iyan, bako man sana sa probinsya kang Albay, kundi bilog na Bicol. So maski nga ni po mga taga Sorsogon, Masbate, Catanduanes, pigdadara po dyan ang sa itang mga pasyente. So iyan ang yan sa siyempre, pag nagdadakol ang naghihelang, dakol ang severe cases po kang COVID, dakula man po ang posibilidad na malangkaw man po ang mortality o magadan po sa COVID. So, siring man po giraray. Sabay man po giraray siyan. Kumbaga sa directly proportional sindang dua. Nako, sana dae umabot sa arog kaan ma-manage tananing maray ining kitang mga living tanganing dae umabot pa sa problema sa arog ka na sitwasyon tabi engineer. Correct po, Pio. And, in fact, nagkaigwa na kami ng notisya hali po sa BRTTH na starting sa aga, dahil na po ma-acceptar ang BRTTH ng mga non-COVID na mga kaso.
ang ako na lang po kang BRTTH, ito pong severe, buda critical na mga kaso ng COVID, isya na lang po na ima-manage. And of course, dahil man po girara, ang ma-operate na lang po sa BRTTH, itong mga intensive care units po ninda, cancer, so heart center po ninda, so NICU po ninda, so PICO po ninda, so mga intensive care units lang po, no? So iyo lang po ang ia-acceptar ng mga pasyente kang BRTTH. So itong mga non-COVID naputol na engineer, naputol call ako giraray. Initabi kaya paano sara Engineer Wally, special an inadalang ka ini bilang sanitary engineer. Bilang sanitary engineer, special ang inadalang ka ini, sindaan may pagkaaram po sa Engineer Wally so sa indang team on how to handle ining mga arog ka ining sitwasyon kung may mga infectious disease breakout both sa living and the dead. Engineer, so naputol kita doon magkasubago na magiging problema yan kung dahil mamalid sining maray so living correlative directly proportionate sa management of the dead, tabi engineer. Iyo po, talagang kumbaga sa pagka siyempre dakol ang magaparalang tao, ang kaso ka naghihelang, there is possibility or directly proportional, madakol man po ang mga COVID-related deaths na po. So, dumang kita sa management of the living, ang importante. Iyo po. So, siguro, dahil man po kita umabot na mag-abot sa punto na kami na gayon ang magtrabaho na sa mga araw po. Kaya dahil sana dahil man po kita mag-abot sa araw kay. Yes. Iyo po. Okay, engineer, bilang sanitation officer, integral part ka na primera linya kang pwersa na minalaban sa COVID-19. Anon sa inyong apelo man sa publiko? Go ahead. May kasabihan po kita pag-abot po sa health, no? Na an ounce of prevention is better than a pound of cure. So kaya kumbaga sa digdi man po giraray kita sa pagprebentar kaaning COVID. Gusto ko man po giraray na i-emphasize ining sa tuyang mga minimum health protocols na pagsulot nin mask, paghugas ng kamot, no, importantihon po 'yan. Pagkatapos social distancing, yaon pa man po giraray. And lalong-lalo na tabi piyo kung igwaman sa na po ning schedule ning pagbakuna. So sa indang lugar magpa-schedule na po, dahil na po kita magparadurwa-duwa. So dapat na magpa-schedule na po kita. So siguro digdi man siguro sa programa mo piyo, isasabihin ko man po sa Indo, Bicol Code 14742. Iyo man po ang sa kuyang Bicol Code. Dahil na-COVID man po ako. And pero ano ko man po sa Indo piyo, dahil po akong namati, dahil po akong sintomas, ngata, dahil po ako nabakunahan. Bakunado. So iyan. Opo. So, iyan po ang gusto ko lang po i-share sa satuyang mga taga-Hinanyog na dahil po kita magparatubod-tubod sa mga sabi-sabi sa mga kung ano-anong nababasa sa Facebook. Ako po mismo makasabi po sa Indo na dahil bakunado ako, medyo sabihin tang dahil po kinangyaring severe duman po sa kuya. Sige no? pa nga So, ni so kwan mo kay sige pa so pamasabas mo nin duot nin awot. Opo, Pio. Kaya talagang ano ko po. So day ko man po yan tatago Pio na ako po tinamaan man kaining helang na ini. Kaya yan po. Sige. Engineer, salamat sa oras. Keep safe and God bless. Salamat man po, Pio, and salamat man po sa bilog na puwersa po kan DCGB sa pagtaw po sa muya ning oras na makapag-share po ning impormasyon sa tuyang mga taga-Hinanyog. And to the family kang ito po kay Jojo Matag, Banana, no? kay Matag. So our sincerest condolences, tabi. Opo. Engineer, keep safe tabi. God bless. Okay, napunta lang. Sige, engineer. Salamat pong maray tabi. Yan po, ang sa tuyang Provincial Sanitation Officer, Engineer
Wally Sabater. Commercial till 10 a.m. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dumakulang negosyante. Serbisyong may puso, ang sa tunggay buhay. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon para mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaihan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat
Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayo kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jean Arena, Kanmas Low, Legazpi City. Sarong benepisyaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos
Abalos, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kanya-kanyang pagpaluwas ni nasa buot ang ibang miyembros kan gabinete, manunungod sa pagdangog kan Senado may kinaraman sa pag-investigar kaini sa pagmanihar kan Department of Health as in Department of Budget and Management sa fundo para sa pandemya. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez na pigsusubaybayan niya ang investigasyon as in day siyang nahiling na pagsuhay sa ley siring sa overpricing, under-delivery, mid-delivery o salaan na i-deliver na produkto. Sinabi man ni Executive Secretary Salvador Mijaldea na sayang sanaan oras kan Senado sa investigasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite. The #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang kamatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Tingog Ganbanwaan. Pio
Hernandez. Ito pala ihabol natin. Good morning dyan sa SM City Legazpi. Madam Claire Hariri, good morning sa imo tabi. Madam Claire, ito habol ko po ito. May 3-day sale dyan sa SM City Legazpi. Yan, get up to 70% off on great finds. 3-day sale po yan, September 17, 18, and 19. 70% off on great finds. Shop and get a chance to win SM gift certificates. Enjoy amazing SM Advantage and SM Prestige deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on September 17, 18, and 19. Diretso kita kan mga istorya na sa programa Tingog kan Banwaan. Ads, good morning. What's happening, man? Good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong Bareta, bako na sanaan, bakuna ang pigpipilahan, ligdi sa syudad kan Legazpi, kundi pati naan na continuing voters registration kan Commission on Elections o COMELEC Legazpi. Iningon niyan na nahiling kan DCGB News sa pagbisita niya to sa opisina kan COMELEC Legazpi kung sa halaba na ngunyan Sir Pio. Kadakul ans ikat kadakul ba daing na social distancing? Yes. Paano ta daw apudantan PSO gayud? Alos sa Sir Pio, andyan yaw na dyan sa may gilid kang Sangguniang Panluso sa may luwas baga Sir Pio. Napila ngunyan kan mga maparehistro mga botante sa syudad kan Legazpi. And ini dahilan sa 16 dias sa sana natatada sigun sa COMELEC Legazpi sa panginat ni Attorney Michael Laurio at COMELEC officer kan Legazpi ang natatada bago isarado ining continuing voters registration. Iyo anso nahiling ko digdi nag-uurumol-umol. Yes. Anong oras mo ini na i-record? Kasi bago lang ini Sir Pio, bago kita mag-report. Minutes ago lang. Nakabisita kita dyan sa opisina. Minutes ago lang. Ano? Ay, sus Mario, si Pudi Dagsa. Sige, go ahead. Sa ngunyan, Sir Pio, talagang nagdakol na bilang ka na mga nagpaparehistro ngunyan sa tata na duwang simana kan voters registration. Sigun man kay COMELEC Albay Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunao, sinda ko haloy na piga inganyar ang publiko alos sa duwang taon bagay ni Sir Pio. Yes. Na nagpadagos. Tama, Ans. Dahil maabot sa arog ka ini, nasurusuan na naman kung nagsunod sa nakaitupang mga nakaaging taon ang binilang pangapudan. Ito baga Sir Pio, haros pabalik-balik kita dyan sa COMELEC Albay para maaraman sa detalles kining na voters registration. Talagang diit kan mga nakalihis sa taon hanggang mga minaging bulat. Pero ngunyan, ruso ang mga tao. At ruso na ho. Ay, ano daw iyan? Ikahirak man kan. Sabi ba gans, the government can just do so much? Yes. Diba? Tapos para tinuhon pa. Yan. Ilinga na ba nakalinyadang ini ho? Ay, nako. O di, sagkod no ari na sa nasindata be? Sagkod sa huring aldaw kan September tabi Sir Pio continuing voters registration. Iyo, yan. Ngunyan, sa Albay, iguana ki labi 46,000 na nakapagparehistro sa ilang opisina mantang sa syudad kan Legazpi, labi 10,000 naman Sir Pio na prosesyonin dahil nakapagparehistro na ng mga botante. Sigun kay Bunao, pigalalauman nindang mas magdakol pa ini sa mga maabot na daw haros kung iladawan nga ni kini tanayan mga tao sa Filipino time na kung na rin pa-deadline na saka man na nagbuburutuan ng pila pero nagpapagirong domini sa publiko kay iba ng COMELEC Legazpi maski na nga ni daw sa iba panindang lokal na opisina na kung pwede sunod ng gadaan social distancing policy asin manailain pang minimum health protocols. Iyo at ako nagsunod sinda tabian sa no? Kaya maabot sa araw kay ni Buwelo ko ta na. Well. Ilinga na ini ba? Uni na sa may pagirilid sa may cathedral sa Hampang. Ay nako, yan na baga. Tara ning taning dyan sa may sa may fasad.
Bikan di ba? Fakid? Fasad? Fakid. Fakad? Sige. So sa pag-follow tabi sa PIO, ang mga membros ng PSO nagpasiling naman sa lugar para ma-facilitate man ang tigigibong pagparehistro ng mga botante para sa papaabot na eleksyon. Pero kung totoo son tabians, with or without PSO, kaya Yes. kundi inda tao Nasa disiplina. Sige. Sa dami sa PIO na informasyon, haliligdi sa Comelec Legazpi, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Mga pangyari dyan sa palibot. Isihon taman, 12, pasado alas 10, Renz, marahay na agaman, please go ahead. Yes, maray na agad sabi sa PIO, maray na agad sa mga parantabay, sa mga tuloy nga mga bareta, puga-puga man yun yan, ang tabang na pinagtataokan ako Bicol Party List, lalo na maligdi sa daraga manungod sa paglaag, din man na ng mga water system, digdi sa mga barangay, kunya na pagkaaga, yung katibigin niyan sa barangay Gabawan, na kung saan ito tayong over naman sa barangay ang sarapang water system, na kung saan na ini pinag-construir, si natabang man kan ako Bicol para digdi sa mga barangay sa Banwang ng Daraga. Kaso bago, hali naman na ako Bicol dyan sa Tabon-Tabon, digdi sa Peña Francia, Daraga Albay, si Natsangunyan, digdi naman sa Gabawan, Buksan, na panibagong water system nga para sa mga barangay dahil lanta sa rungali sa pinaka-problema, digdi sa Daraga, iyo ang supply ng tubig na masingan ang serbisyo kang Daraga Water District, Maginman, ang prime water dahil na nakakaabot digdi sa mga haralayong barangay kaya sa ngunyan dakul aman yan ang pasalamat ka na mga barangay council kan Tabon-Tabon Peña Francia Maginman ka na barangay Gabawan dahil yan sa tabang na tinao kan ako Bicol na talagang dakulang tabang para sa mga presidentes. Roger to that, sige. Dan nabi Serpio ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas. Franz Luna, DCGB News. Salamat rin sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Diretso pa kan impormasyon, isihon taman. Ang daradarang report, tablistang koneksyon. Luens Barcena. Luens, go ahead, good morning. Yes, salamat abi Sir Pio. Location kan DCGB News niya kita digdi sa monitoring studio niyato. Dahilan ta sa mga oras na ini nakakaigwanan nin press conference, virtual press conference na ipinagpaapod ang Department of Education. May kilaraman ini sa Oplan Balik Eskwela. Mainit kaya tabi ni Sir P yung pinag-uurunan sa satuyang area of responsibility dahil ang takasuudma nagpuuna so kralasihan. Kasubago, nagtaonin na pahayag o kaya mensahe si DepEd Secretary Leonor Briones asin an sa iyang pangapudan sa publiko na suportaran na mga nasa education sector asin di magsarawa na suportaran kung ano ang pwedeng maisuporta sa mga paratukdo lalong-lalo na sa mga ararayong eskwelahan. Asin na sa mga oras na initabi Sir Pio, nagkataon na nin mensahe si Regional Director Gilbert Sadsad ipinagpamidbid sa mga nagkapirang mga panel digdi sa satuyang pinagsusubaybayan. Nangugun tatabi Sir Pio nin diit na beses ang nai-record niya itong mensahe ni Secretary Leonor Briones para sa publiko may kinaraman sa Oplan Balik Eskwela. Luens? Yes, sabi Sir Pio medyo medyo bako audible, medyo audible. Dain makon. Pero sumadahon mo na lang sa natabi Luens so key points na Oo, Roger. Ang ipinagunampitan ni Secretary Briones sabi Sir Pio, direkognisado niya ang mga efforts man kan mga manlain-lain na mga lokal na gobyerno pati mga government agencies na masuportaran ang education sector lalo na pati nasindangon niya narahampang sa dakulang challenges dahil na sa distance learning sinda. Alaga day padigdi pinag-uunambitan kung ang kabikulan man matatawa naman ni pagkakataon na magkaigwanin face-to-face learning ka iyoan na mga pinag-aasahan na araputon digdi sa nasambitan ng press conference tabi Sir Pio. Ito ang abangan takon makakasabay ang Bicol duman sa
katauanin pribilehiyo na magka face to face on a limited basis. Ano? Roger. Oh, tayo bagaan na pahayag kan Departamento de Salud so mga otoridades kayan i-assess ang kamugtakan kan komunidad kung mapupwede na mag face to face limitado lang muna. Grabe man bagan paghinguha kan gobyerno baga Luwens. Ano? Correct. Grabe man sa totoo lang, grabe man ang paghinguha kan gobyerno. Kundi sa iba it Correct. seems na parang dain ang naginibo. Ano? Iyo nga ni. Baga hiligon mo. Ang level of competency ngun yan is questionable na. So mga aki baga. Kung gura no ninda na sagom, kung igwang na ukudan sa distance learning, modular as in ining online, bako. Iyo nga ni Tabi Sir Pio, tabata ang Oo. Department of Education man pati, ani pinagtataram ninda, epektibo man daw ini. Alagad sa mga magurang mananakaulay kan DCGB News, ang nakakaukod ngayon lugod kami. Totoo. Kaya Makabakumat sa mga akin. we are in a very trying times. So, Roger. hanapon ta na sa nagayod ang common ground. Bako ito magparakwang kakan. Panlain-lain pang diverse opinion na nakakabanga lugod kan sosyudad. Correct. Roger Tabi Sir Pio, dati nang ipinag-unambitan sa DCGB News ni Regional Director Sadsad, na daiman ngayon kami basta-basta, maski nga taraman nga ngayon kami mag face-to-face, ang mga maestrami man ngaya, dapat nga maproteksyonan man, mabakunahan mo tagabos, o garing diit pa sana. Tama. Kaya nga ni mapasain na sa nabaya kita. Kaya man nga nagkakaukod sa mga estudyante, nagbabalo mag face-to-face. Sala, gaya yan na face-to-face. Bako. Correct. Nako, sige. Roger, kaya sindatabi Sir Pio nagpaapod sa pakikipag-ulay bang kan DCGB niya kay Madam Mayflor Umamil. Talagang grabe ang challenges nun yan. Yes. Lalo na pating pirang taon na naapektaran ng pandemya ang na-education sector. Tibad lamang igwanin sa Bicol na magrantan kaan. Taduman baga sa Manila, nagrarally na naman. Correct. Sarado ngaya ang eskwelahan. Pero ang bulangan, ang mga gaming station bukas. Kung bubakasan sa eskwelahan, may nagkaurlakit at natangay tabi no kasan sa mga eskwelahan. Day, nasa naarap ko nga sa gigibon. Igwa nang nagtataram ng mga eksperto, mga panels, questioner Iyo nga. Amang Diyos. Sige, salamat Tabi Lowens. Ano? Roger, so yan Tabi Sir Pio, na mga initial na istorya, halidigdi sa pinagsubaybayan niya to sa Regional Center Site. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat Lowens sa istorya. Hali dyan sa luwas. Hanap buhay June. Go kita dyan. Ipasok mo. 10-19 Pilipinas. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Pilipinas o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod akong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches. By batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Dahil magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Dahil magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi June, sa mga hanap buhay. Standby? Hindi na? Okay na. Tapos na ano. Sige po, Tabi. Di paano kaya, ha? Nagkaperang mga mensahe taligdi sa tuyang Facebook. Papa Pio, napaluha po ako ng mga pinatugtog mo. Papa Pio Roji, naging top-notcher elected city councilor and placer. Next, ano pang middle name ni Roji? Ay ko lang na-consume middle name ni Batagan. Sorry po. Sabi ni 947, nakakaiyak Sir Pio. Yan. Si Eddie Okyalda, happy 61st birthday sa Tagasan Libon. Yung taga Libon. Salamat, Tabi, sa indo. Okay, mga taga 3rd District ng Albay. Good morning sa indo dyan. Sa Rawis, nagdadangog man sinda. Good morning sa mga taga Rawis, kan Legazpi City. Ito pa po. Message ka subag. Happy Tuesday. Ingat tayo lagi. Mabuhay ang DCGB. Salamat man, Tabi. Mabuhay man kabudyan. Ingat man po, Tabi, ha? Taga Bagumbayan Daraga, si Madam Gina Nalonsares. Marayin aga, Tabi. Sig mo, Madam Gina.
Salamat man sa pag-aantabay sa programa Tingog kan Banwaan. Sa Cruzada, maray na aga sa mga taga Cruzada. Kumusta ka mo dyan? Ingat sa natabi, ha? And then, sabi taano, si Madam Merly Caceres, maray na aga. Madam Merly, kay Kising, dyan sa Karamuran, Katanduanes. Maray na aga tabi, isa mo Kising, buda dyan sa mga taga Karamuran. Pamilya Rodrigueza, si Larry Cantagas, good morning. Si Dano na Orense, good morning tabi. Okay, sige. So yan po ang mga mensahe niya to man sa Tingog kan Banwaan. Ngunyan pong Martes. Sa pangarang kampuwersa, salamat kan sa ido paginanyog. Asin namang Diyos ang magbantay tulos na masunod. News Manager Mardela. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usapang Rayuma. Aroy!